Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut dyn ni'n ateb hen gwestiwn arholiad ble mae'r onglau y cwestiwn yn cael ei mesur mewn radianau. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma o gaeaf 2007, ble mae gennym ni ddiagram sydd yn dangos 2 bwynt A B sydd ar gylch. Canol y cylch ydy O, a radiws y cylch ydy 3 cm. Ella, na i ychwanegu y radiws yna fewn. Mae yna un radiws yn mynd yn mynd o O i A, mae hwnna'n 3 cm. A hefyd mae yna un arall yn mynd o O i B, sydd hefyd yn 3 cm. Dyn ni hefyd yn cael gwybod fod yr ongl A o B mynd o A i O i B. Yn y canol fan hyn felly yn theta, a mae'n cael ei mesur mewn radianau. Yr ail frawddeg, mae'n deud ni fod perimeter y sector A o B yn 10 cm. Felly, ble mae hwn? So, mae'n deud ni fynd o A i O i B. Felly, A o B. A wedyn nôl i A, ond mynd ar hyd y cylch fan hyn, yr yna sector, ydy o'n nid y triongl. So, mynd o A i'r canol O i'r ochr B, a wedyn ar hyd yr arc y cylch nôl i A. Hwna ydy'r sector A o B. Mae'r perimeter yma'n 10 cm. Felly, y radiws adio'r arc, os yw'n adio'r 3 peth yna, mae hynna'n 10 cm. Wel, i gychwyn am 3 marc, mae angen iddyn ni ffeindio beth ydy gwerth yr ongl yma yn y canol. Ac i wneud hynna, dwi am ddefnyddio beth dwi'n newid drafod hefo chi, ystyr perimeter y sector. Felly, dyn ni'n gwybod yn ôl y cwestiwn fod perimeter y sector yn hafol i 10 cm. Ond fel dyn ni newid drafod, perimeter y sector wedi cychwyn yn A, mynd ar hyd y radiws i'r canol O, mynd ar hyd y radiws i'r pwynt B, wedyn mynd ar hyd arc y cylch i mynd yn ôl at A. Felly mae gen i fi radiws, adio radiws arall, adio hyd yr arc. Mae hwnna'n rhoi cyfanswm o 10 cm iddo fi. Ond yn y cwestiwn yma, fel dyn ni'n gwybod yn fan hyn, radiws y cylch ydy 3 cm, felly mae gen i 3 fel y radiws, adio 3 arall fel y radiws, adio hyd yr arc, mae hynna'n 10 cm. Ond, o'r fideo gynt o gynnon ni, mae gynnon ni fformula ar gyfer hyd yr arc, a gan fod yr ongl fan hyn yn cael ei mesur mewn radianau, y fformula fydde ddefnyddio ar gyfer hyd yr arc ydy y radiws lluosif o'r ongl theta. Ac eto, gan fod y radiws yn y cwestiwn yma yn 3 cm, fydde newid yr hafaliad i fod yn 3 adio 3 theta yn hafal i 10. Wel wedyn, jyst mater o ddatrys yr hafaliad yma sydd i angen nesaf, mae 3 a 3 yn 6, felly 6 adio 3 theta yn hafal i 10. Yna fydde dynnu 6 i ffwrdd o bob ochr, 10 tynnu 6 yn 4, ac i orffan, dwi angen rhannu bob ochr efo 3, mae gen i fi fel theta wedyn 4 treian, a mae'r ongl yna wedyn yn cael ei fesur mewn radianau. Felly dyna fo yr ateb i'r cwestiwn gyntaf. Gwerth yr ongl ydy 1 treian neu 4 treian radian. Yna mae gen i ni ran B, sydd yn werth 4 marc. Mae rhan B yn gofyn iddyn ni ddarganfod arwynebedd y segment sydd wedi dywyllu. Sef y darn yma, y darn bach yma, sydd yn dywyll i fan hyn, a dyn ni angen reid yr ateb yn gywir i 3 lle degol. Nawr, y strategaeth ar gyfer y cwestiwn yma ydy cychwyn efo arwynebedd y sector i gyd. Felly, dyn ni eisiau cychwyn efo arwynebedd sector A o B. A wedyn, dyn ni ddim eisiau hwnna i gyd, dyn ni eisiau tynnu ffwrdd arwynebedd y triongl A o B. Felly dyna fo'r strategaeth, cychwyn efo'r sector i gyd, a wedyn tynnu ffwrdd arwynebedd y triongl A o B. Nawr, mae yna fformulau ar gyfer y 2 beth yma. Dyn ni eto wedi gweld nhw yn y fideo blaenorol. Wedyn, os ei gychwyn ateb B yn fy hynny, a na i gychwyn cyfrifo y 2 beth yma ar wahân y gyntaf. So, fel dwi'n trafod, dwi angen 2 beth i gychwyn. Arwynebedd sector A o B yn gyntaf. Y fformula ar gyfer arwynebedd sector ydy hanner di sgwario theta. Ac eto, mae rhaid i theta gael ei fesur mewn radianau
mwyn gallu defnyddio y fformula yma. Nawr hanner, os liciwch chi, yn 0.5. Eto, yn y cwestiwn yma, mae'r radiws yn 3 cm, felly llosif o 3 di sgwario. A rwan, o ran a y cwestiwn, dwi'n gwybod bod theta yn 4 treian. A wedyn, fydda i estyn cyfrifiannell allan, neu fydda i drio gweithio hwn allan yn hun. 3 di sgwario 9, so 9 rhan efo'r 3 yma'n 3. Wedyn 3 llosif o 4 yn 12, a hanner o 12 yn 6. Felly 6 centimetr sgwar byddai arwynebedd y sector. Ond fel dwi'n dweud, os oes gwell yn chi, ddod o draw i fan hyn i chi gael gweld, so chi'n gallu teipio hwn allan ar y cyfrifennell, os ydych chi isio, 0.5, llosi 3 di sgwario, llosi fo'r ffracsiwn, 4 treian, a jyst gwirio wan, ia, mae hwnna'n dod allan fel 6. Yr ail beth ydych chi angen ydy arwynebedd y triongl A o B. A'r fformula gyfer hwn ydy hanner di sgwario sin theta. Ac eto, dwi'n gwybod bod dim yn fan hyn, hanner ydy 3 fel 0.5. Y radiws yn 3, felly llosif o 3 di sgwario. A tro yma llosif o sin yr ongl theta, sin 4 treian. Nawr trein, dwi angen mynd ati a gweithio hwn allan ar y cyfrifennell, ond yn gyntaf, eto gan fod yr ongl yma mewn radianau, dyn ni angen neud y siŵr fod y cyfrifennell yn radian mode, mwyn gallu cyfrifo sin 4 treian yn gywir. Felly ar hyn o bryd, dwi'n gallu gweld o'r cyfrifennell yma bod gen i dy fach yn y top. Mae hwnna'n sefyll am degrees. Felly ar hyn o bryd, dydy'r cyfrifennell yma ddim yn y gosodiad cywir. Felly os yw'n pwyso'r bottom settings yn fan hyn, pwyso execute, mynd fewn i'r calc settings, dwi angen ar yr un yma mynd lawr i'r angle unit, a wedyn dwi angen mynd i un i lawr a dewis y radians yn fan hyn. So rwan dwi yn yr gosodiad cywir, dwi pwyso on, a dwi'n mynd ati wan a gweithio allan beth dwi angen, sef 0.5, llosi 3 di sgwario, llosi sin yr ongl, a neu ddefnyddio'r bottom fraction yn fan hyn, 4 dros 3, jyst a cluso fyny i'r gromfach na. Ac arwynebedd y triongl dwi angen, neu sgwyn hwn allan yn llawn i gychwyn, mae'n 4.37, 37, 2, 2, 5, 5, 6, mae hwn eto mewn centimetr sgwar. Bron iawn yna nawr, mae gyda fi'r cynhwysion dwi angen i weithio allan arwynebedd y segment. Arwynebedd y segment sydd wedi cael ei dywyllu yn y top yna ydy arwynebedd y sector sydd yn 6 a tynnu ffwrdd arwynebedd y triongl sef y 4.37 ac yn y blaen dwi'n newydd weithio allan. Felly eto mynd yn ôl at y cyfrifennell i weithio hwn allan. Na i wneud 6, tynnu ffwrdd yr ateb dwi'n newydd ffeindio. Nawr yn llawn, mae hwn dod allan o'n 1.626, 27, 9, 4, 4, 4. A wedyn darllen y cwestiwn yn ofalus, mae'n gofyn iddo fi reid yr ateb yn gywir i 3 lledegol, ac felly'r ateb terfynol fan hyn ydy 1.626 centimetr sgwar i 3 lledegol. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.